Muthaka wa miaka 15 na riitwa Mark Kinyua Mutwiri, uria ni wa form 3, orokere rujine rwa Kirai nturene ya Rukura Obogetais, na aria mwankira nandi atironeka. Kuringana na ithe mwana uju, ibagerete bunthe buria bumbika kugita mwiri jwa mwana wao antu au na batomba, na aria inya rwang'i rwa Mutharaba Mutune ruremi. Njeje baugite muthaka uju kajukagia mbicha na achore bawe na agwa rujine ruu. Fuatilia nteto iji, uni ngaitirwa akinya mwiri juu jwa mwana okwa, ngeta kujunogokia aki, nontu inkona guti ungi tu, nontu uma ti akari mwoyo, indi ngatethua aki nkona no mwiri juu jwa mwana okwa. Ni kiriro kia Joeli Mutwiri, ithe wa Mark Kinyua, mwana wa ukuru wa miaka 15, uria urari form 3 kiri cukuru ya Kithunguri Secondary, uria ukwirikana ntuku ya Jumamosi, muthenya atirukire na kugwa rwarene ruru rwa Kirai, ruria ruri wandini ya Bogeta East sub-location ya Rukura. Ikirikana noka baringaga mbicha na nthuki yao, na kuuma ntuku iji, Mark Kinyua atonekana kairi, na kinya matagari ja kugeria kumurita rujine ruu, jethira jakiringa iga. Red Cross barejire, beja kuringana na uria ndirerigirite, kinya rujine gwe batirenda gutonya, na indarigwa nandi ri, twatetheka atia na ibo twene bomba ututethia? Twatinda rujine, wana kijiji na no ino ibo no bakugeria uria bomba kumbitira no mwiri jwa mwana uu okwa. Kirigana muthuro juria ithe o Mark ari naju, kinya nyuma yawe kwithira nkoro yawe iritui. Uni ja muciari o mwana, askari akambira, barenda mwiri jwithwe jwereri juria bakathagana na kamuti. Ndaboria gukaura, bakauga ikure inya mwiri jwinikwa Tharaka iruji, bageta kwoja no. Kioruru kiongwa, DC, Madam DC narejire iguru. Ndamuria, "Umba ututethia atia?" Ambira, "Mwiri jukare rujine ntuku 5, jugaitia. Jwaitia irio tukeja kujukia." Ndamuria, "Uti utethio bungi umba kwona?" Ambira ari, "Muntu ena uruja buu ndi nabu akerwa mwana nakare rujine ntuku." Akerwa mwana nakare rujine ntuku 5, akauma, ati nonga akarea kuuma, irio bomba gwitia ndaibasi kuuma ki thirikari nene. Munini wa Chibu Justus Gwantai nethirite agikujire karikari. Itukwira kinya family pole, kinya ketha bena marakara jamaingi mono bakionaga taka tutikubatethia, itukubera buru, itukurita ngugi iria tumba kwithirwa tukiumbaga kurita nikenda tukomba kubatethia, baturie, nontu naku guti ungi tumba kuthithia nkuruki uu bukuthithua. Nandi nja iji nirombete thirikari na antu ba wendi wega gutonyera gatigati gutigira ni bakwona mwiri jwa mwana wao, bombe kumunogokia na kenda nkoro ciao cikethira cikiborera. Batutetherie na divers, na batutetherie na antu bena gears cikumba gutonya rujine, niuntu nanja ni antu ja batu ba kawaida bakugeria utonya, yet bara baandiki na bara bathomete batikumba. So ndiromba tu the serikali yumire nikenda igatutetheria tukanokia mwana wetu. Kuma Rukura Bogeta East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.